Apple baru introduce volume control. Wow, innovation. Hai, Assalamualaikum guys, you are watching ZFN Channel. So guys, untuk video kali ini saya nak buat sedikit ulasan lah, di mana baru-baru ni Apple telah buat satu event lah, Apple event pada 8 September 2022, di mana Apple telah introduce produk-produk terbaru mereka lah. Ada dalam 6 biji ada 6 produk terbaru, dan antaranya ialah yang paling ditunggu-tunggu ialah Apple iPhone 14. Ini Pro version, dia ada Pro, Pro Max, yang ada juga ada standard version 14 dan 14 Plus. Dia tak ada yang 14 mini macam 13 mini, dia tak ada yang mini version, memang totally yang regular punya size. Juga AirPods Pro second generation, ni yang ditunggu-tunggu jugalah. Lagi dia ada Apple Watch Ultra. Ini yang dikatakan Apple Watch yang paling rugged sekali, yang paling ekstrim lah yang diorang pernah produce. Dan juga ada terus juga Apple Watch Series 8, di mana ada tambahan feature lah. Macam contoh ada tambahan crash detection, ada juga temperature detection. Juga ada pun introduce Apple Watch SE yang second generation pula, di mana ini SE ni macam budget version lah untuk Apple Watch punya series. Dia taklah budget mana, dalam RM1,000 jugalah. Kalau nak cerita pasal iPhone 14 ni pula, tak ada benda nak boleh cerita banyak sangat, sebab dia punya perbezaan dengan model 13 tak banyak sangat lah. Ada upgrade sedikit sajalah. Dia more pada Apple iPhone 14 Pro lah yang banyak upgrade dari segi yang of course paling ketara ialah dia punya notch ni lah. Notch dia ni dia lebih kecil, dia panggil Dynamic Island lah, di mana semua notification, semua task-task semua tu akan berlaku dekat atas tu lah, dia utilize lah. So benda tu tak nampak macam notch. Jadi untuk video ni saya bukan nak fokus nak cerita detail lah pasal dia punya iPhone ke Apple Watch. Saya nak more fokus pada dia punya AirPods Pro second generation ni lah, yang buatkan saya agak exciting, dengan tambahan-tambahan feature yang menarik jugalah. Jadi AirPods Pro second gen ni harga dia RM1,099 sahaja. So memang tak ada isu lah segi harga, dia memang sama dengan first gen masa dia orang first keluar. Segi design untuk AirPods Pro second gen ni memang totally sama saja dengan first gen, copy paste saja, tak ada perbezaan lah. Dari segi reka bentuk dia punya charging case, dia punya earbuds pun memang totally sama sahaja. Cuma apa membezakannya lah, dari segi ni charging case dia adalah ada tambahan sikit lah. Apa yang perubahannya? Dia ada letak lubang untuk kita sangkut kita punya lanyard. So, innovation. Dan satu lagi kat charging case dia letak satu speaker lah untuk dia mengeluarkan bunyi lah. So, dia satu feature ni untuk kita find my AirPods lah. So, benda ni bantu jugalah. Dikiranya kalau kita nak cari kita punya charging case tu, dia akan berbunyi. So, dia akan membantu kat situ lah. So, satu innovation yang bagus jugalah. So, kita go through dari segi dia punya feature-feature dia lah. So, macam dalam ni dia kata, dalam feature, bla bla bla. AirPods Pro have really for audio experience. Next level active noise cancellation, di mana dia claim ini dia dah improve lah, 2 kali ganda lebih bagus ANC dia berbanding dengan first gen lah. So saya pun looking forward jugalah macam ANC dia ni mungkin boleh lawan XM4, mana tahu. Sebab yang first gen pun dia punya ANC boleh katakan not bad lah, just nice. Cuma dia tak boleh lawan lah dengan Sony XM4 punya ANC. So second gen ni special audio dia kata dia lebih immersive lah, dia punya 3D experience tu lebih best. Dia punya, kata orang, imaging tu kata orang lebih improve lah berbanding dengan first gen. Kan bentuk tu membuatkan dia punya special audio experience tu lebih bagus lah. Dia akan mengikut bentuk telinga kita lah. Dan feature ni pun ada dekat Sony XM4 lah, di mana dia akan ikut bentuk telinga kita. So dia akan bagi that personal punya preference yang lebih bagus lah. Dan untuk second gen ni dia punya battery life memang ada improve sikit lah berbanding dengan first gen. First gen cuma 4 jam saja, ini 6 jam sekali penggunaan. Tapi on ANC tau, bukan off tau. Ni on ANC 6 jam korang berdapat sekali penggunaan. So memang ada bagus juga lah itu. On ANC biasa dia akan makan bateri, tapi dia kata on ANC dia boleh dapat 6 jam sekali guna. So memang ada improvement sikit lah kat situ. Dan juga battery life sekali dengan charging case dapat dalam 30 jam. So untuk chipset dia menggunakan H2, yang first tu dia guna H1. So H2 ni dia punya kelebihan dia dapat improve lah dari segi dia punya ANC, dia punya transparent mode pun lebih bagus. Dia kata juga H2 punya chip pun dia lebih power efficient lah. Macam cakap tadi, dia punya ANC ni dia kata dapat 2 kali ganda lebih bagus lah berbanding dengan first gen. So saya nak tahu juga lah bagus mana.
So memang kena compare lah dengan competitors macam Sony XM4 lah yang pasti ANC antara yang paling bagus. Dan juga dia kata dalam kotak dia bagi extra 4 pair lah dia punya ear tips ni. Dia bagi XS, S, M dan juga L. Dan juga tapi still kalau korang tak selesa, korang boleh go for spin fit lah. Spin fit untuk yang AirPods Pro punya. Dan satu lagi tambah feature, dia kata dia ada adaptive transparency mode, di mana dia boleh control lah sound tu masuk dalam telinga kita. Misal kata kalau ada bunyi yang bising yang amat sangat, dia akan cancel bunyi itu. Dia akan fokus sound yang lebih, kata orang, yang tak menyakitkan telinga kita lah. So itu kelebihan adaptive transparency ni. Untuk control dia pula, dia ada tambahan. Biasa kalau yang AirPods Pro first gen tu, dia akan kita punya control dia kena picit tau, picit untuk like interact. Sekarang ni dia akan ada tambahan touch control. Akhirnya dia orang introduce volume control, di mana korang boleh slide dekat dia punya area tu untuk control volume lah. So innovation. OS lain pun banyak dah yang boleh control volume, macam Tranya semua boleh control. Tapi Apple baru introduce volume control. Wow, innovation. Tapi but still better than nothing lah. Ini ialah personal listening, di mana dia akan ikut bentuk telinga kita. So dia akan bagi special audio experience tu lebih immersive lah. Dan lebih, kata orang, dia lebih optimum lah sebabkan dia dah ikut bentuk telinga kita kan. So memang dia bagi deliver very good sound quality lah. Dan juga of course ada head tracking, di mana kalau sound tu stay kat belah kiri, dia akan kat belah kiri. Dan dia kata untuk group FaceTime call, macam susunan orang-orang kat kotak tu kan. So macam misal kata orang atas ni cakap kan, kita akan dengar orang atas tu, sound tu macam kat belah atas sini. So dia punya experience tu macam orang tu kat depan kita tau. So macam dia punya experience tu lebih, kata orang, lebih realistik lah. Charging case ni dia support MagSafe charging. So korang boleh guna korang punya MagSafe punya charger tu untuk charge lah charging case ni. Dia punya battery life dia kata 6 jam sekali guna, dengan on dia punya active noise cancellation lah. So it's a good thing lah. Kiranya battery life ni agak bagus lah. Sebab ANC memang dia akan makan bateri. So dapat dalam 6 jam tu kira okey lah. Tapi still benda tu kita kena try lah nanti. Dan juga dia punya battery life sekali dengan charging case ialah 30 jam. So ada improve lah sikit daripada model sebelum ni. Dan macam saya cakap tadi, dan dekat dia punya charging case, saya cakap tadi dia ada tambahan, ada lanyard loop. Kita boleh letak lanyard dekat charging case ni. Dan dia ada tambahan built-in speaker. So benda ni dia akan alert lah. Korang boleh find my AirPods tu, dia akan berbunyi lah. So benda ni actually bagus lah. Bagi saya memang bagus. Kerana kita tak terlupa kita letak kat mana kita punya AirPods. So benda ni bunyi, kita senang nak cari lah. Dia punya waterproof rating dia lah IPX4 lah. So IPX4 ni tak tahan sweat dengan water resistance sajalah. Jangan bawa mandi pula, ni bukan IPX7. So macam biasa nak connect pun senang. Korang just buka dia punya charging case, dia akan terus pop up lah kalau pengguna iPhone. Dia akan terus keluar dan terus connect macam biasa lah. Dia ada satu lagi tambahan feature, iaitu audio sharing, di mana kalau korang tengah dengar lagu kat korang punya iPhone kan, tiba-tiba ada member korang ni ada AirPods juga. So macam kau dengar apa kan? So korang just letakkan rapat phone korang dengan dia punya AirPods tu, korang boleh just instant connect lah. So korang boleh dengar lagu yang sama dekat satu iPhone tau. So memang just untuk sharing dengar lagu ke apa, nak tengok video, it's a good feature lah. So basically itu sajalah untuk feature-feature yang menarik dekat second gen punya AirPods Pro. So saya pun looking forward jugalah. Saya pun tengah nak kumpul duit, simpan duit sikit lah, nak review benda ni. Sebab agak curious juga lah sound quality-nya. Tapi mungkin saya predict lah. Saya predict sound quality untuk AirPods Pro ni mungkin sama saja kot dengan dia punya first gen. Bagi saya AirPods Pro ni just okay je lah. Sound quality dia flat, neutral flat. So ada serta orang tak suka lah. Mostly sebab dia orang bass head. Memang nakkan bass lebih ni memang totally neutral. Bass, mids, treble, ngam-ngam cun sajalah. First impression saya bila saya tengok AirPods Pro second gen ni memang not very surprising lah. Sebab Apple ni memang raja recycle diorang punya design. Tengoklah diorang punya iPhone semua sama je. Perubahan tu sikit-sikit dia berubah. So memang saya tak surprise lah. Dari segi design diorang kekal ini macam ni. Tapi design bagi saya okey je lah. Memang not bad, selesa lah juga. Tak ada masalah lah dari segi design. Cuma yalah, diorang ni kerap recycle design. Tapi apa yang saya suka AirPods Pro ni, dari segi dia punya feature-feature dia lah. Dan dia punya performance pun memang totally nice lah. Memang okey, kenalah dengan harga dia. AirPods Pro punya transparent mode memang antara paling natural lah dekat market lah. Korang pakai tu macam korang tak pakai tau. Dia punya earbud tu
memang rasa totally natural gila lah. Okay guys, sampai sini saja untuk video reaction saya lah untuk AirPods Pro 2nd Gen ni. So saya pun tunggu-tunggu juga lah. Saya pun tengah nak kumpul duit sikit ni lah, nak beli ni, nak boleh review lah kan. So okay guys, that is all for this video. Hope you guys enjoyed it. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, and I see you guys in the next video.